Dia kirato pada yang kebatan dasa mau di hari awak abagurau sama lagu nala patu ikan buang bapak yang ikut contohnya untuk kami bangsa ibaraso kemai bangsa ibaraso kemai so bangsa ibaraso kemai so kami beri kepadangan yang nambah minta mengadakan buang sampai selesai jadi akan kusia bendi baru menampak bendi rancang kereta di rumah ada Faisal kereta di rumah tak bapak kereta di rumah tak bapak Faisal kita dulu kok iyo bungo kakaranggo hati go bungo simpangoan manyalang bayi kita dulu kok iyo ala panapunyo tahu napunyo nedaoy tahu napunyo awak laluan tahu napunyo awak laluan yang iya dia kanda cie-cie awak abagirau malam ini dek kita jalan kabasir waila malam awak menembak malah tiba dia 3 kali buruang babali ama hitamai buruang babali akasarangnya buruang babali akasarangnya gua adokan tak Faisal nata gundang adekan 20 ala di mukonya duduk kini ala tak kicua ayam rabun disangkut talu alai manatre